Республикӑри усламҫӑсем хӑйсен уявне паллӑ тума Шупашкарти Амазони этнокомплекса пухӑнчӗҫ. Унта хӑйсен ӗҫне уҫакансем те, ал ӗҫӗн ӑстисем те, ҫирӗп ура ҫинче тӑракан бизнес йӗркелекенсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсене пурне те республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Тӗлпулӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе курчӗ. Юлашки ҫулсенче услам ӗҫне ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ туртӑнма пуҫлани сисӗнет тесе палӑртрӗҫ тӗл пулӑва пухӑннисем. Вӗсене ку енӗпе тӗрлӗ общество пӗрлешӗвӗсем, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсем пулӑшаҫҫӗ. Уява пухӑннисем Раҫҫей тӗревӗ пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗх общество пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Александр Калинина видеоҫыхӑну мелӗпе саламларӗ. Услам ӗҫне уҫас кӑмӑллисене республикӑра пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ, грантсем, кивҫен укҫа параҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах социаллӑ бизнеса та патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ку енӗпе ӗҫлекен предпринимательсен ятарлӑ реестрӗ пур. Вӗсене пулӑшма республика хыснинчен 15 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Усламҫӑсем тӑрӑшнипе бюджет та тулса пырать, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Атӑлҫири халӑхсен наци кухни фестивале те пӗтӗмлетрӗҫ. Унта Чулхуларан, Ижевскран, Пермьрен, Чӗмпӗртен, Саранскран тата ытти хуларан пурӗ 21 предприяти хутшӑннӑ. Пӗрремӗш вырӑна Хӑмла тата Шӗшкӗ кафе тивӗҫрӗ. Уявра кӑҫал грант илме тивӗҫнӗ ҫамрӑк предпринимательсене чысларӗҫ. Ҫулталӑкри усламҫӑ ята хӑйӗн ӗҫне уҫакансен йышӗнче Владислав Скворцов пулчӗ. Экспорт енӗпе Элкон пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Анатолий Катанаев, Продхимснаб ертӳҫи Надежда Шестопалова палӑрчӗ. Ытти номинацире мала тухнисене палӑртса чысларӗҫ. Малашне те вӗсене самана таппине туйса производствӑра ҫӗнӗ технологисемпе анлӑ усӑ курса ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.